Nqa kiag sawv na, nqa no koj sawv kiag. Tej no, tej no, yuav tsum muaj thaj, lub qhov quav los yuav tsum nyob tau muaj thaj tsis xav. Ok. Los pem no luaj, los pem no, los pem no. Pab no, tsam no leej twg thiaj li yuav peb peb tug no. Xam kev no. No ces tus no yog tus no na. Nyob rau dab tsi ne? Paj Ncaim Toj. Lub lub. Ua yau, ua yau, ua yau. Tau. Thaij lub loj tid, thaij lub loj tid, loj tid. Thaij duab los di. Thaij duab. Kuv zaum thiab. Thaij duab, thaij duab. Peb kuj pw. Hais xus. Nyob zoo na, hnub no, hello, ib zaug ntxiv. Hnub no yog pab kub thiab, hnub pab kub. Sib ntaus dua na, sib ntaus dua na, qab mus rho siav dua thiab. Pab tshiab pab kub yam nkaus. Nyuam qhuav zoo kiag xwb. Nyuam qhuav pib ua, yam li nyuam qhuav pib zoo es hom khaj xwb. Ub, coob kawg nkaus thiab, hnub no mas pab no mas lawv tias nyuaj qaug tsawg qaij ces pab no tiag. Los kiag tom no kom tag soj, coob npaum cas. Ob, plaub, rau, peb rau leej na. Hnub no ntaus tag nrho los yog ntaus tsawg leej na? Nej peb leeg, no wb ob leeg xwb. Hnub no ces tej zaum pab no rov qab los ntaus dua, tiam sis tej no khuam hnab loj mas. Hais tias pab wb ntag. Tau hnub no ces kuv muab kuv cov kub txwv txiav, kuv muab kuv cov kub txwv txiav ces kuv thaij nrog lawv no kuv ib nyuag phim zog me ntsis. Tab sis mas hnub ib ces kuv ib nyuag tsis txiav ne, kuv ib nyuag laus zog. Tau tias kuv tsis tshua kab es tig koob rov qab rau kuv na, tias yus laus no ces tsis tshua haib. Hnub no ces thiaj muab txiav tas, hnub no txawm hnub ib, hnub txawm ib tug. Saib seb ib pliag zog yuav ua li cas rau li cas na. Tsis ntev dau, ntshe muaj tsib rau xyoo no tsis tau sib ntaus li ces lawv pab no ces twm tau tias pab no ces ntaus muaj 75 nkaus, ntaus tsis laib muaj os, 2026 ntaus laib cov muaj 75. Ntaus teg lub teg lub. Hnub no ces seb seb yuav ntaus li cas rau li cas thiab. Khaub hlab xwb. Muaj siab, twb tsis tau tuaj Yaj Kim cov. Xyov tag kis no kuv nrog nws tham na tias zoo nkaus tsis khov li, pauv siab tag li no, ntshe nrhiav dua thiab. Yog mas, tej tug ces tuaj thaum nyob nram tsev mas xav xav tuaj, tuaj ib ob hnub tej ces pauv siab li lawm. Yog tias yus yeej muab nws nyob kiag rau qhov uas tus ej yam peb hais ces zoo nkaus li nws lam ua ua nyob. Ho yog tias cov niag pab koj xwb ces yog pauv laib ces lawv yeej xav kom pauv. Cov tsis nyiam tiag tsis ua thiab os. Pab no ces kuj tsoo tau laib los tsis tau? Ntaus tas. Koj tsis mus muab rau lawv kho. Khob, tab sis kuv twb muab rau tij Kos pab kho, nws twb kho laib tag. Nyiaj tej ces cog ua tau ces Nrog tes xwb puas yog? Ces kuj ok pab. Maj siab na, maj siab tiag yom. Nrog cov hais, nrog pab no, sib ntsuas zog ib teg seb zoo cas. Lawv tias nyuj qau tsis qaij, nyuj qau tsis qaij ces pab no ces nyuj qau tsis qaij no. Yog tseg ntev dhau tsis lawv sib ntaus thiab yus tsis yog cov neeg nyiam nyiam dhia thiab ces txhav npaum nkaus li tus npua thiab tseem tshaj cov npua noj tag pw thiab xyov yuav cas thiab lauj. Sib ntaus no yus tseem ntev no ntaus sab tas zog. Kuv ces ntshe yuav mus ntoo mob tau ob peb hnub. Kuv nyuam qhuav zoo tau ob hnub no, kev tau ntseg tau ob hnub no. Kuv mas yeej tsis pom qab tib qub tiam sis txhua kuv nco qab taub los kuv tuaj qab taub sav qhov no nws tswm ces tswm rov qab mob mob xwb. Yog yus tseem ntev yus mam ntaus ces yus dhia ces nws nrauj yus ib ce os. Nws tus phej tshiab ntaus na kuv wb. Hab ej nyob tom Yaj Kim daim tawm los ntaus no peb cov nyob tom no thiab. Koj tsis pom Txhaj nkawd twb tias cas muab puab phej ej tas li tsis muab puv li. Tsis ntag. Tsis muab kuv phej, muab puab phej, kuv tsis khiav phej mus kuv os. Kuv yeej hais nws tso, kuv yeej hais tso tias qhov zoo nrog koj ib tau los laib lawm, tiam sis hais lus thiab tus niag las tsis laib xwb. Ho kuv mas kuv yeej zoo nraug thiab niag las los laib. Xiam tib qho tias kuv kub ib nyuag qis zog lawm ces yog cov neeg ej siab zog ces zoo nkaus li muaj ntsis ncav tsawv. Neeg no muab saib kiag yog tias tus poj niam siab zog tus txiv neej no ces zoo nkaus tsis haib yom. Ib yam li mis siab yam li thiab mas los ces ces lawv thuam yus tus peb lawm no ces yus tsis tau nrhiav tus pom, tes zog ces lawv tsis tau paub ces lawv tsis paub ces tus ej ces ib yam tam sim no ces txawj tham tas tas. Neb kuj nrhiav tus me me tuaj rau kuv wb. Ntuj, tseem me tshaj peb ces nyiam phim nej cas na. Nej thiaj peb nej loj tshaj peb ne. Wb nyiag qaib los. Nkawd yeej muaj ib tug qaib ntim su ne. Xav kom yog tsham tau xwb yom. Kuv xav mas tseg tsam ntawd rau peb, neb lub hnab rau peb nqa, ces tsam ntawd yog peb tsam. Lub no muab ib caum ntau dhia ntshe tib lub no pom puag tom qhov quav. Tes yog nkag plho, yog nkag plho los koj. Lub no lub qoom teb os. Kuv tsis tig ntshe. Ntaus kiag qhov ko los? Yog ntaus qhov twg tij? Mus caum mam li muab ntaus qhov. Pob zeb tsam li tsis zoo li tua. Tej no kuv dhia ces kuv tsis dhia no, kuv tom quav rau dag rau dag puag nrad. Puas yog? Koj pauv es liab thiab cuam. Hnub yam hnub npauv dag av. Ya ya saum cov ntsis ntoo rau tod. Peb cas tsis pom puag tid no fwj nploj no cas hauv cas hnov ntsuab hauv tuaj saib ntsuab ntsuab hauv. Pib thaij na. Mus tag nram peb nyob pem no. Yog hais no no. Hnub no tsis muaj nag, tab sis mas yog ntog no yeej tseem los av sim pib no, koj pib no. Zoo poog. Poog. Ua zoo poog w, tsis yog poog koo koo koo, poog w. Sim sim thiab. Koj ntswj ces laib li. Ntswj tsis laib, laib tib lub rov. Laib tib lub rov. Tsis yog kho av saib seb. Tsis yog tias kho av, kho av kom do yuav txawb kho av pw. Kuv txhov lub pem lub nrad tsis laib tag nrho. Kuv ces hais txog leej pib ces tsis tham txog, txhav tshaj npua kuv hais noj tag pw. Hais tsis noj tag pw yom. Rau qhov tias yus tshua nyiam li kib las thiab ces yus ob cab yus tsis nco pob tawb tsis nco npas thiab ne. Koj mus tsi? Koj mus qhov twg? Koj mus qhov twg? Ncej no pem tshwm mas. Tshwm mas. Ncej kiag qhov no pem ces mus txhab nkhaus ncaj ncaj ces tshwm. Ib pliag peb noj su tag na, tsis tau muaj tshais mam mus na. Txaj muag yuav pw twg? Koj tias koj txaj muag, muab txaj muag pw twg? Pw av, pw av pw lev. Kuv ces tseem yog pw lub txaj siab twg nkaus tsaug. Lawv nrhiav qab peb noj. Tuaj txog tias nrhiav qab noj. Tshav kub tiag tiag. Ua no mas yog lawv cov pheb mus. Kuv pom ib lub. Cas kiag lub koob hauv ces tus kwv ces xav mas fev. Tag li os lawv. No peb pais tag yom. Tsis haib os. Kuv so tos neb xob mus. No ob peb lub zeb, koj tus hluas nkauj pob tw los tag li os. Cia li koj no mas koj yuav tsum thov qab kom yawg sab ceg xya leej caj. Thaum yawg thawb koj mus kom deb tsawv, koj los kom deb kom yawg ncaws caj, ze zog yawg caws kiag li ntshe tsis haib no. Kom ib nyuag ze zog yawg zoo. Tib thawb, koj saib kom kuv mus deb kiag koj mam li tso ya los tuag puas tim. Koj ploj ntes koob, koj ploj ntes koob ces qhov koj ploj thib wb mam thab. Xav tias ntshe tib teg no. Koj ploj ntes koob ho txeeb tuaj tsob thaj ces kuv mam thab. Lub koob ntawd caum kuv tij. Xov tooj, cov ib pliag xov tooj laib, laib lub xov tooj thiab. Txhob kuv xiam, mov pab khaws mov tooj. Kuv mam kis los, ib, ib, ob, peb. Tsam pom yus mas cas ke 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 no no. Peb nram qab. Ces los ces koj mam cob thaj tshiab lawm. Cob thaj tshiab lawm. Koj los tom ntej zog kuv thawb koj mam thawb qab. Tej no yog khoom xwm luas. Tsam txog tid ne. Kuv nyuag thawb koj ces koj thaub kiag qab pem kuv mam li yoog. Koj yoog, koj yoog koj tus kheej. Kom yawm xuaj koj los yog ntog kiag ntawd. Yawm xuaj koj los koj yuav tsum ntog kiag ntawd. Kab tsis tau. Sib tim koj tus ntshai tsis mus. Pw thi kom yawm xuaj koj los loo koj no. Pom cov hnab cov tau dej los. Kom muaj tej tauv. Tsis yog muaj tej tauv zoo koj mas ua koj nws yeej muaj fas las rau lawm tiam sis mas. Nrhiav tej qho qaum fab cawv tuag saud xub rau hauv. Hauv puas muaj tej qho txoos mas ua li lam tau lam thiab chim ntsaj tsis sawv. Lawm no ces thawb. Koj tuav sab, tuav sab xis na tab sis mas Ob peb. Pib zog lawm. Hauv siab puas laib? Hauv siab tsis zoo koj lus. Li cas koj pab ua thawb mus tig kiag los kom laj no. Yog qhov no no ces zoo li kuv thawb koj mus, koj mus qaij kiag no koj rov qab rub kiag no kom tim tim, kom tim tim, kom tim tim. Koj yeej koj. Sab dhau los tab no zoo xwb. Hauv siab thiaj li zoo li thiaj phim qhov yus sab. Tsis pom yuav raug qhov twg li. Ib, ob, peb. Tua ob peb phom kom tua ncaj qhov no kom qhov no ho me zog tua. Tsib. Txog koj thib laus. Ze kuv tau tiag cas. Koj tau. Ze cia li, li ntaus kuv tiag tiag li. Kuv laj tus rau kuv tes. Koj tig nab qaum, tag rau koj nab qaum, koj ua ib los. Siab, siab, siab. Tam no yog nqaij yeej daj los yog av daj li, nej li cas? Nqaij thiab av sib sawv daws ces daj sib tsis yog. Nqaij thiab av. Koj tig nab qaum, ua no koj nab qaum, koj tig. Ob nyam pab yog ntawd. Thaij no qhov no kuv qi muag. Thaum kuv tseg nqaij tseg no tab nthaij kuv qi muag. Tseem pom khav khav. Saib, ntau kev muag nti thiab. Keej tsau lawm cov, cov mov tais ntau kev muag thiab. Npawg, koj tuav qhov ko taw ha. Koj tuav ces yog ib ob peb ces koj mam tso plhuav. Ib ob peb. Nkauj Lis yuav ua li cas? Yuav tsum kev khwv no yog. Yuav tsum saib yus qhov zoo nraug yom. Ib yam kuv hais qhov yus qhov zoo nraug. Ze tod, tuaj tua tsis los kuv. Ze nyob tod. Pom kiag tib tug los xaus ib chim tag tib tug los xaus xwb. Tus los xaus co co cov, neb mas txwm haib kawg yom. Tej no qhov tod. Koj ces lawv tsis tuav tau he. Tig los koj cia muab phom tau ces. Tsoom phooj ywg na, ces peb kuj yog sib ntaus sib ntaus ib tav su no thiab. Txog tsham kawg nkaus na, tsis muaj mws koob mws kab ces los txog qhov no peb mam saib. Ntaus tsham no tsham kawg nkaus. Peb nrig, peb nrig twb ces kuv sawv tsis tau. Ib, ob, peb. Koj ua tag chim chim, koj ua tag tsav. Tus txiv tuav kiag tib nqa koj tib sawv taub hau los. Tej no es koj ntxeev kiag ntxeev kiag. Koj tsuv li koj muaj zog koj tsis txhob, koj tsis txhob ua zoo li koj mas mam hla mus txog koj. Koj tsuv koj. Muaj ceem, koj xub tav. Nqa kiag sawv na, tib nqa los koj sawv kiag. Tej no. Yuav tsum muaj thaj lub qhov uas los yuav tsum nyob tau muaj thaj tsis txawj. Koj tsis txhob nyob tib neeg caj dab caj tw na. Koj tsis txhob. Koj caj tw yuav txhav. Pab no ces pab txhawb siab li pab no. Tus no ces tus twg tus, cov no yog luag tuaj luag laus ces. Koj sawv kom yawg hais koj sawv pliag kom yawg zoo tau. Lom zem dhau. Cov muaj nab tom. Koj txhob ko taw nrhab kom dav dav koj txhob es muab koj zaj ko taw xyab yiag yiag. Ua li koj yog ua kom muab khoov kiag qis na. Txhob tau ceev li yav thiab mas thaij no tes tes. Pab tau. Koj mus deb tsis ua koj nyob no kuv ua kiag tod. Ib, ob, peb. Koj tig kiag los nws kom nws tuav kiag koj na. Koj tig kiag los na. Txawm koj tsawv tsis ab sab koj qhia piv xav ua li ua no, ua no, ces tsis tag pem cov yuav tsawv kom laij na. Tsis tsawv, twb maj maj ntaus neeg los tsawv. Koj txog ntawd koj ua kiag. Hais tau sab auto tsis tau los. Ho txawm ntawd los kuv twb tsis mus koob tsawv ne ces txawm plam tsawv los txhob luag ces lawm. Tib pab los los av cov twm. Pom xwb mas. Luag saib kuv. Tej phooj ywg hauv yog tig los koj mam nce los mus. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Tsis ncaim koj ntog koj. Luag koj tig los koj ntog kiag mus tod koj tig kiag los. Tom twg yog tig kiag los koj muab. Ib, ob, peb. Luag, laib, luag. Tau qhov no tau, ces tsuas mus thawj neeg xwb ces zoo txhaum, ces los ces ais li cas twb siab xyob. Haib tas tas. Hnub no rov qab zoo li qub hnub ib dua thiab saib. Hnub no haib tsis npaum hnub ib, hnub ib haib tshaj no. Daj ob teg tod. No ces kuj tiav na. Tsham tiav kiag li no. Tiav hos. Es pem los ne. Wb ob xyoo no ces sib hlub tshaj. Tsam no wb thiaj au tau wb, tsis muaj twg los au tau wb yog. Wb thiaj li ok. Lwm tus los txog ze wb ces txav wb, txav deb ntawm wb li os. Wb thiaj sib qhaub xwb tsam no. Los xyov kuv mas tas li. Yog los, sawv pab txhawb nqa na, pab txhawb nqa kom muaj lub dag lub zog ua thiab yom. Ntawm no ces thaij rau tij Khuv Xim nkawd na, sawv daws ho txhawb nqa thiab. Maum, puas zoo saib thiab? Koj sim muab qhab kiv them no, puas zoo tsis zoo? Zoo los? Haib kawg, koj lam txhawb siab kom cov nyuag no muaj zog xwb kab. Saib mas zoo nkaus li tsis tau haib npaum li cas tab sis mas nws yeej ok zog. Ok, tsis yog ok. Ok. Los pem no luaj, los pem no lauj. Los pem niam, pab no. Tsam no leej twg thiaj li yuav peb teb rau no. Xam kev no. No ces tus no yog tus no na. Nyob rau dab tsi ne? Paj Ncaim Toj tshooj. Lub lub. Ua yau, ua yau, ua yau. Tau. Thaij xav tau peb los. Thaij lub loj tiv, thaij lub loj tiv, loj tiv, loj tiv. Thaij duab los di. Thaij duab. Kuv zaum thiab. Na thaij duab, thaij duab na. Peb kuj pw. Haib xu.